Faafetai mo le avanoa. Ou te manatua lava i le taimi na ou siitia i lou area lona, lona 4 i Aleisa Upolu. Sa ou tau atu māua ma lau usoa, sa ma tau atu foi i se tasi le aufafine i luma o le auala. Ia, o le taimi lava lea sa ma talatalanoa, fai le matou talanoaga. Ia uma le matou talanoaga, ona ma ave loa laia foi e le fafine lea se tusi a Mamona, ina ia mafai ona ia faitau mai ai. Ia, na ma lu'i atu foi i le fafine, pe mafai ona ia faitau mai le tusi a Mamona. Ia, fai mai le fafine, la alu foi i lona fale ma faitau. Ia, uma loa le vaiaso e tasi, na maua maua ma lau usoa i le musumusuga, ma te o foi i lona fale ma, ma tulimatai atu po ua uma ona faitau mai le tusi a Mamona pe na tatalo atu ai foi. Ia, ina ua ma taunuu foi i lona fale, sa faapena ona ia faamatala mai ia te maua se mea na tupu ia te ia analeila i le aso lea. Sa ia faamatala mai, ina ua ala mai le fafine i le taeao lea, sa ia mau le tele o tofotofoga e faatatau ai lona aiga, ia e le gata i lea aemaise foi lona galuega ma tulaga faapena ma mafutaga ma, ma isi tagata. Sa matuai faailetonu foi ia lona olaga i le aso lava lea. Sa ia tootuli ifo i le tamaolagi i le taimi na oo atu foi i tofotofoga ma, ma faafitauli lea. Sa ia tootuli ma sa fai lona tatalo i le tamaolagi pe mafai ona fesoasoani le tamaolagi ia te ia, ina ia mafai ona aveese ona puapuaga ma ona tofotofoga. Ina ua uma ona faaiu lona tatalo ma pupula mai ona mata se i tulou, o le mea muamua sa tau atu lona vaai, o le tusi a Mamona sa ma avatu ia te ia. Ia ina sa ia lagonaina lava le moni ma le faamaoni o le tusi lea, ma o le aso lea, ina ua ma fetaui foi ma le teine lea i le aso lea, sa ia faamatala mai, na te manao ia fai ona lesona, ina ia mafai ona avea o ia ma se tagata o lenei ekalesia. I le aso lea na amata ona lesona, ma e le umi, e le umi ai na amata foi ona manao le tamaitai lea ia avea ma se tagata o lenei ekalesia. Ae le umi, e le atoa se masina e tasi, ae fia faaipoipo foi le, le, le tamaitai lea ma lona toalua sa laua nonofo. Ia, uma loa le masina, sa mafai e matou uma lava ona galue faatasi ma tagata o le Wawata, ina ia mafai ona faaipoipo le tamaitai lea, e le gata i lea, na mafai foi ona baptiso mai i totonu o lenei ekalesia. Ma le aso sa sosoo ai, uma loa le baptisoga, le aso sa sosoo ai, sa mafai ona ia faamatala mai lona molimau ia te i matou uma lava, aua le aso sa anapogi lea, ma sa ia faamatala mai, e aunoa ma le Tusi a Mamona, na te le i baptiso. Pe ana faapea la le i faitau mai le Tusi a Mamona, e le o maua sana molimau. Ma ou te iloaina o le tamaitai lea po o le fafine lea, sa mafai ona maua se molimau, auā lava o le Tusi a Mamona. O le Tusi a Mamona e pei ona saunoa mai President Ezra Taft Benson, na faamatala mai o le Tusi a Mamona ua avea ma se maauau i totonu o le tatou Ekalesia, auā ua avea le Tusi a Mamona ma se faavae o le tatou molimau. Afai e moni le Tusi a Mamona, e moni lenei Ekalesia. Ma o le mea na sa oo atu foi i lenei fafine, sa mafai ona ia faitau mai le tusi, ma sa mafai ona avea ma se tagata o lenei Ekalesia, ma o le taimi lava lenei e le o le aso, ua matuai malosi lava le molimau i le tamaitai lea. Ou te molimau atu i le moni ma le faamaoni o le Tusi a Mamona, ma tatou faitau mai ai, o le a mafai ona tatou iloaina le talalelei a Iesu Keriso.